Thokozani, thokozani, thokozani. Gogo Nkanyamba, siyabonga Queen of Zulu okokuthi ke uqhamuke nento ezokhuluma ikhulumele ogobela. Ogobela bayahlupheka ey'godleni zabo behlushwa amathwasa. Amathwasa uyawamukela, uwafake ekhaya lakho, uwanike imfudumalo, uwathande, uwasaphothe, kodwa amathwasa awaneliswa yilokho. Instead ithwasa uzolithemba nangabantwana bakhe ekhaya. Instead ithwasa lizobona ukuthi njengoba likwazi akwanele njengoba likwazi nje fanele ithwasa lijikele kubantwana bakho liyodiga ngawe wena gobela walo. Lingagcini lapha ithwasa, lijike liye ezangomeni ophila nazo, elikufica uphila nazo. Lifike ithwasa, lifike lidige ngawe futhi. Alineli okokuthi njengoba lila ekhaya, ufike walithanda, ufike walisapotha. Ithwasa alineli. Instead ithwasa noma ngabe uyalisiza kangakanani ligade into yokuthwetshulwa. Umangala ukuthi uyaphi kanti umuntu kuleli khaya lakho ngoba umenzela wholeheartedly. Uyaphi kanti entweni engayithembanga? Angithi ulethwe yidlozi. The very same dlozi elimlethile. Mangabe kukhona into e-wrong, pho alimbonisi ngani? Uyamsiza umuntu ngapha, at the same time ugadile yena ngapha. Let alone ke lizofuna ukwazi nange-relationship yakho. Alaneli ukuthi uyalihlonipha njengoba likhona lisekhaya. Number one, alingeni kwi-personal life yakhe ithwasa. Ithwasa lizele impande, ithwasa lizele ukufunda ukubhula, ithwasa lizele ukufunda ukugida, ithwasa lizele umsebenzi wedlozi. Alizelanga wena, alizelanga iy'hlobo zakho, alizelanga abantwana bakho. Liyadestroya ithwasa, ayikho into edestroya njengethwasa. Lizongena kwamanye amathwasa, lingene kwamanye amathwasa bese libeka amabala. Niyambona yini? Lizofuna ukwakha amaqembu, kuba amaqembu qembu. Yithwasa-ke lelo. Gogo Nkanyamba, siyabonga, thokoza gogo ukuthi-ke uphumele obala ngokuhlukumezeka kogobela behlukunyezwa amathwasa. Thokozani.